tsawra ai nu wa Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni hte Wunpawng sha ni yawng hpe, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw a magam dap langai rai nga ai laili laika hte htanglip gawng komiti hta lawm ai Hansen htanglip gawng lam hpe ndau shabra shachyen mayu ai law. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni kaw sasana sa nna laili laika hpe galaw da ya ai Sara kaba Olan Hansen hpe anhte prat tup n mai malap ga ai. Sara Hansen a majaw dai ni anhte Wunpawng sha ni hta laika hpe anhte lu la ga ai. Sara kaba Hansen a majaw dai ni anhte Wunpawng sha ni Chyum laika hpe lu la saga ai re. Ndai hkinghtawn ndai labau n mat u ga, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw nna, ndai Hansen htanglip gawng ngu ai hpe shamying let, dai ni bungli shachyen shaja nga ga ai re. Tsawra nu wa ni, anhte Hansen ngu ai mying gaw shara shagu kaw nanhte mu na re. Rai timung, Hansen ajet gaw, dai ni anhte KBC kaw na ndai htanglip gawng kaw shamying da ai, ndai gaw anhte ajet hte npawt nhpang rai sai law. Dai majaw anhte Sara kaba Olan Hansen a magam bungli, shi a ap nawng ai lam, shi a sak jaw ai lam, shi a magam bungli grin nga u ga, shi si mat timung, ga shaga nga na matu, anhte KBC gaw, ndai Hansen htanglip gawng hpe anhte dai ni bungli galaw nga ga ai re. Dai majaw dai ni ndai Hansen htanglip gawng gaw, lai wa sai 1959 ning kaw nna, dai ni du hkra agrin nga ai magam bungli langai rai nga ai. Yak hkak ai lam law law anhte lai di sai. Hansen htanglip gawng hta galaw wa ai anhte a hpu shawng hpu ba ni a ap nawng ai lam, shakut shaja ai lam ni hta dai ni anhte ndai zawn grin nga ga ai re. Dai ni ndai htanglip gawng a magam bungli gaw grai kaba wa sai hpe anhte ya hking, nanhte nu wa ni mu lu na re. Dai ni ndai magam bungli hta anhte shang lawm ai, ndai magam bungli hta anhte ni hpaji jaw lawm ai lam mahkra gaw, dai ni anhte KBC a sasana npawt Sara kaba Hansen hpe anhte madi shadaw ai lam re. Ya ndai magam bungli hta anhte laika dip ai ni, mahkawn buk dip ai ni, law law hpe dai ni anhte ndai kaw galaw nga ga ai re. Dai majaw tsawra ai nu wa ni, ni ai tsan ai, maigan mungdan kaw na KBC ni yawng mung, dai ni tinang a magam bungli lamang ni, program ni, laika buk ni, mahkra, ndai Hansen htanglip gawng kaw n-gun jaw let shang lawm ga, ndai kaw bang ai alu gaw dai ni sasana bungli hta jai lang ai lam re. Dai majaw ndai Hansen htanglip gawng gaw anhte KBC a matu labau shang, prat tup jaw lup, anhte grin nga dingsa, agrin nga na matu anhte galaw ai magam bungli re. Nu wa ni, ndai Hansen, Ola Hansen hpe myit dum ai, Ola Hansen a lagaw hkang ni, lata hkang ni hpe anhte ni n shamat ga, dai majaw ndai Hansen htanglip gawng kaw ra nga ai ja gumhpraw ni, prat dep ai madang hku na sa wa na lam ni hta jai lang lu na matu arung arai ni, anhte grai naw ra nga ga ai. Ndai hpe mung nanhte nu wa ni myit lawm let, shiga na ai shaloi, jawm shang lawm ya mi, ngu na Hansen htanglip gawng hte seng na, ndai ram mi shachyen dat nngai law, chyeju kaba sai. Chyaru Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ni? Ya anhte KBC laili laika hte htanglip magam dap rai nga ai, anhte ndai Hansen masat htanglip gawng, ndai htanglip gawng hpe e, lai wa sai 1954 ning, Manghkring hpung shawa zuphpawng kaba hta e, ndai htanglip gawng gaw, anhte Wunpawng Jinghpaw mungdaw hta e ndai tawn na matu, Myitkyina ginra hta e tawn na matu, myit hkrum dawdan da ai hte maren, sara kaba ni ndai zawn rai na, woi awn myit jasat lai wa sai hku re. Ndai hku rai na, 1954 ning kaw e dawdan da ai hte maren, komiti ni hku nna woi awn sa wa ai lam hta e, grau nna 1955 ning hta e gaw ndai shara hpe e anhte hkam la lu sai hku re. Ndai hta e matut nna anhte ndai gawng hpe e chyai lu na matu, matut manoi woi awn lai wa sai hte maren, sara kaba Deacon Hpe hte e, sara kaba Sawt ni, sara Hkrai ni, dai zawn rai na woi awn sa wa ai lam hta e, anhte Myen mung hte htuk manu ai jak ni hpe e, maigan ga kaw nna, tam rai na, ndai zawn rai na, anhte hpang de e, la sa wa ya ai hku re. Ndai anhte jak Chandala hpe gaw, 1957 ning hta e, anhte ndai shara hta e, lu mari shadu la lu sai hku re. Yak hkak ai lam amyu myu kaw nna, ndai zawn rai na, shakut shaja rai nna, galaw gunhpai lai wa ai hta e, ya dai ni gaw anhte prat madang dep ai jak ni, jak rung ni, anhte hkam la lu saga ai. Ya anhte jak ni ngu hta e, 1995 ning, Mandalay Awng Ping Le hta e galaw ai laika sasana lu ai lasa ninghpring zuphpawng kaba hta e dawdan da ai hte maren, ndai htawng dik gawng hpe e kalang mi bai gaw sharawt lu na matu, ndai zawn rai na shakut shaja lai wa sai hku re. Dai hta e, 1998 ning January shata hta e, anhte 19 CDX offset jak hpe e, anhte hkam la lu sai, hpung masha ji nban ni yawng jaw bang ya ai alu ja sakum gumhpraw hte e, anhte mari jahtim rai na ya ndai shara kaw e, anhte lu kri nga ai hku re. Dai hta e, 1999 ni hta February shata hta gaw UNICEF ni hku nna ndai Ryobi 660 offset jak hpe bai alu jaw ya ai hpe e, anhte hkam la lu ga ai re. Dai hta e anhte dai hku rai na, anhte shakut sa wa ai lam amyu myu, yak hkak ai lam nga ai rai timung, hpang de na hpung masha ji nban, amyu npawng sha ni yawng kyu hpyi karum ya ai hte e, anhte galaw gunhpai sa wa lu ai, awng dang wa lu ai. Ya, anhte ndai shawng man de htap masum re ai, anhte jak rung kaba hpe gaw, anhte tut na anhte hkam la lu sai hku re. Ndai jak rung kaba hpe gaw, grau nna anhte hpung masha ji nban ni jaw bang ya ai alu ja sagan gumhpraw hte e anhte lu mari, lu gaw gap la lu sai hku re. Ndai hpe gaw ya anhte 2014 ning April shata praw 1 a shani, anhte KBC dawdan komiti ni shanglawm rai na, marai 14 kanu kawa ni shanglawm rai na, singhpang, mainak dit rai na, anhte kyu hpyi rai let, anhte ndai June shata praw 18 ya shani, bat hpang 3 ya shani hta gaw, anhte sara engineer rai nga ai Sakung Ja Li Seng rai na, anhte gaw gap hpang wa ai, ya ndai sen 2337, mun 3600 tup ma rai na, anhte gaw gap la lu saga ai re. Ya dai hta e, ya anhte grau nna prat hta hkan nna, jak rai ni naw ra kadawn ai hte maren, anhte matut manoi anhte lai wa sai 2017, 18 ndai ladaw hta e, anhte jak rai ni hpe mung lu mari jahtim da lu sai hku re. Dai hta e grau nna anhte amyu npawng sha ni hta e, anhte KBC hta e ra kadawn nga ai jak ni hpe gaw, ya lai wa sai 2017 ning, Kyengtung ginwang hta e, Hwihka Buga Hpung hta e galaw ai, 129 lang na KBC dawdan komiti zuphpawng hte e, 29 lang ngu na kasa hpawng kaba hta e, dawdan da ai hte maren, KBC dawdan manit 46, 2017, 17 hte maren, anhte ya prat madang dep ai jak kaba rai nga ai 4 unit kungmuri jak hte e, ndai color separation jak, ndai jak lahkawng hpe e, lu mari la lu na matu, ahkaw ahkang mung lam hpaw ya sai hku re. Dai re majaw, i ndai full unit rai nga ai kumuri jak gaw anhte sen 9000 sa hte e anhte mari na matu, bai na ndai CTP color separation jak hpe gaw 1200 sa hte e mari na matu anhte hkyen lajang da ga ai. Yawng gaw anhte hpung masha ji nban ni jaw bang ya ai alu ja tsugan gumhpraw ni hte rai na re majaw, hpung masha ji nban ni hpe e grai myit mada kamhpa nga ga ai re. Dai re majaw, anhte ndai prat hta hkan nna galai shai ra wa ai jak rai ni hpe e, anhte galai lu mari la lu na matu matut na naw jawm n-gun jaw la marit ngu, akroi anoi hpyi lajin, saw lajin dat ai hku re. Ya anhte ndai KBC a arawng rai nga ai ndai Htamdik Gawng gaw, grau nna KBC a rapdaw a masun ai hte maren, anhte tup hkrak galaw hkan sa nga ga ai ngu, hpung masha ji nban ni hpe e chye shangun dat ai hku re, yawng hpe e grai chyeju dum sai law. Ndai jak gaw, anhte 9000 sa e 57 ning, sara kaba Deacon Fai hte e komiti yawng marai sanit rai na ndai hpe e, ndai USA de na i, ndai jak nnan sing sing rai nga, anhte Myen mung hte htuk manu dik ai, lagaw hte mung mai kabye ai, kabye na kayat ai jak chandala, ndai jak hpe e sen n re ai sha, 5000 tup hte e mari rai na ndai shara kaw e shadu da let ndai hte e hpang wa ai jak rai nga ai, ndai jak hte e nnan ndai Htamdik Gawng hpe e hpang wa ai jak nan rai sai hku re ngu. Ya gaw ndai maga de na jak chyawm gaw anhte ndai Myen mung kaw bai maden jat wa hkra rai na, anhte bai mari rai na, ndai hku hpung masha ni shang lawm ai hte e mari shakut da ai jak, ndai jak lahkawng hte e anhte ndai Htamdik Gawng hpe e hpang wa ai lam rai nga ai law. 9095 ni, Mandalay Aung Bang Lai kaw galaw ai laika jaw poi hta e, anhte hpung masha ni dawdan da ai hte maren, ndai KBC Hanse Masat Htamdik Gawng matut nna, prat madang dep na matu, anhte nu Wunpawng sha ni yawng, hpung masha ji nban yawng shang lawm ai hte e, ndai zawn rai na prat hpe e, hkan shachyut ai hku rai nna, prat madang dep ai jak ni hpe e mari lang wa lu na matu, myit hkrum da sai hte maren, anhte hpung masha ji nban jaw bang ya ai alu hte e, 9098 ning hta e, January shata hta e anhte ndai 19 CDX offset jak hpe e, sen 24 chyen hte e anhte mari la lu let e, ndai zawn rai na anhte prat hpe e, prat dep ai jak hku rai na anhte galaw gunhpai wa saga ai re. Ya, dai sha n-ga na, woi awn lai wa sai KBC a ningbaw ningla ni matut na anhte maigan hte matut mahkai rai let, galaw gunhpai sa wa ai lam hta e, grau nna, UNICEF ni kaw na, ndai Ryobi 660, ndai offset jak langai hpe gaw, UNICEF ni hku nna, 9099 ni February shata hta e ndai jak hpe e alu jaw ya sai hku re. Ya anhte ndai jak lahkawng hte e, ndai shara hta e, matut manoi anhte galaw nga dingyam, sasana mung magam bungli ni hpe matut manoi anhte galaw let e, hpung masha ji nban ni yawng shang lawm ai hte e, matut nna ya gaw, prat, matut nna prat gaw galai nga ai hte maren, anhte htanglip gawng mung matut nna prat hpe hkan shadut ai hku rai nna, galai shai wa lu na matu, matut manoi ya anhte jak rung kaba ni hpe mung anhte hkam la lu sai, matut nna mung anhte jak mari la lu na matu mung, naw shakut nga ga ai, ngu ndai hte mi tsun majin ai hku re. Anhte ndai KBC Hanse Masat Htamdik Gawng, jak rung dum nta htap masum hpe e, 2017 ning January praw 7 ya shani, anhte Karai Kasang kaw ap nawng akyu hpyi dingshawn poi hpe e, KBC shangwang ting hte e wu wu di di rai nna, anhte galaw gunhpai la lu saga ai re. Dai hta e ya anhte ndai jak rung nnan de gaw, 2017 ning February shata praw kaw na anhte ndai de e htawt let bungli ni hpe e matut manoi anhte galaw shakut shaja rai nga ga ai re ngu. Ya ndai htap masum re ai jak rung kaba nnan hta e, ya anhte matut manoi amu magam bungli ni hpe e shachyen sha taw nga ai re. Anhte ten hpring hku na gaw anhte marai masat rai na anhte bungli galaw ai. Dai sha n-ga na bungli karum ai hku rai na, bungli sharin ai hku rai na, anhte marai sanit rai yawng gaw, anhte marai 15 hte e, ndai gawng hpe e, anhte galaw shachai taw nga ahkying aten mung re. Ya anhte 2017, shi masat ladaw hta e, anhte prat madang dep ai jak ni hpe ma anhte mari hkam la lu sai re. Grau na gaw anhte ri hte chyu ai jak, bai na anhte ndai rep jak kaba, nhtu garang ai jak ni, hkumba ai jak, kaw shakap ai jak, ndai zawn rai na anhte jak ni hpe e lu mari jahtim da lu sai re. Grau nna hpung masha ji nban jaw ya ai alu ja sagan gumhpraw hte re. Dai rai majaw, matut na rai timung, anhte prat hta hkan ai hku rai nna, grau nna ya anhte Color Separation CTP jak hte e, dai jak gaw sen 1200 dan ai jak re. Bai na 4 unit kumori color jak gaw sen 1900 re, anhte mari la lu na matu, anhte hkyen lajang taw nga ai hku re. Dai hta e anhte jaw bang ya ai, ya anhte alu ja sagan gumhpraw gaw, ya Uru Sai Maw ginwang de gaw anhte lai wa sai aten hta e anhte ndai jak mari na hte seng nna hkrung lam hkrum sa ga ai. Dai gaw e anhte hkam la lu ai alu ja sagan gumhpraw gaw sen 277 jan rai nga ai hku re. Dai hta e, lawu ga ginwang rai nga ai Yangon buga hpung ni sen 50 anhte hpe e alu jaw ya ai. Dai sha n-ga na, anhte Reverend Lahpai Zau Tawng, shi hku na mung sen 25 ndai hku rai na alu jaw bang ya ai hku re. Dai gaw anhte ya jak nnan mari na matu sen 3100 hta e ya anhte sen 300 jan gaw lu la sai hku re. Matut na mung ya anhte sen 2000 jan naw ra nga ga ai re. Ndai sen 2000 jan naw ra ai hpe e anhte KBC shangwang de e ginwang buga ni de e karum hpyi wa ai shaloi rai timung, yawng gaw shang lawm, karum ya marit ngaw, yak ai hkak ai lam ni gaw nga na re, rai timung, yawng gaw anhte jawm gun jawm hpai ai amu magam bungli sasana hta e grau nna matsan sa awng dang wa lu na matu rai nga ai hte maren, yawng gaw Hkristu a myi man tau ai hte e anhte sakjaw ap nawng let rau sha gun hpai sa wa ga ngu, saw lajin ai hku re. Anhte ndai KBC nsen masat htam dik gawng jak rung htap masum hpe e, anhte akyu jashawn ai lam hta gaw, ndai htap, npu htap hte lapran htap kaw gaw, anhte bungli galaw ai, jak ni tawn ai shara, anhte dai hku rai nna akyu jashawn jai lang ai re. Ndai htap masum hta gaw, anhte zuphpawng gawk hte e, anhte hpung shara ni san ai, sumsan de na du sa ai shara ni, dai kaw lu manam na hku rai nna, anhte komiti kaw na mung myit hkut let, ndai zawn rai nna, anhte yaw shada ai hte maren sasana bungli hta rau sha jawn kun jawn hpai lu na matu, masan sa ai hku rai nna, galaw kun hpai lu na matu, dai hku rai nna, manam lu na matu mung, anhte dai hku rai nna, htap masum ngu na daw hpe gaw, anhte dai hku akyu jashawn jai lang na matu, yaw shatawng shada da hte maren, anhte galaw kun hpai nga dingyam rai nga ga ai, ngu tsun shana mayu hku re.